Соппарга сурук, маннага акция усалдан лухун мюрин хилегар итлында. Осколу веренайчилера кейн улусаға тақсан айыннан ер соппардарга солга зирақтақ боларганғырар суруктарын төңеттелер. Убаста Валлах Сопардар Оголорго Кендитик Сиеннахен, Эмиске Солга Оголор Сирен Тахсахтарен Цеп, Олихен Бахалуста Солга Сирахтахтик Салджан, Каладезникова Алена, Мирикис Немерде Хорто Осколатен, Тердис Аклахен Уренечите. Ого истинктылынан сурулыбыт ыңырылары, Соппарга намыт сурук акциянан мүрінехелеген осколаларын уэрнәчілері урулголар ачыларға түңеттілер. Солға бұхылан тақсыбатын туғығар ытылылар акция кыттылақтарын улустағы әбей өрәқтәхін кейінін ұхия ачылара етенне ғай инспекциятын үлхеттері арылатылар. Бұ акция оларына примерно фибетче масын тұтып, оны буклет памятке бетелетіп, оны хоппадыр. Братан, че бы это среди школьников олар была на правила дорожного движения билетин чудиколоналар. Быйыл уан итимигден улуска 2703 сол арас бравлатын кехи тақсыбыт. Сол сахалы 14 түгіл белетенмит. Уан сәтті кехет қаны чейтін ылбыт. Онтон ағыға соконны сахан сителек оғы. Аргихан барын урулгал рухин сәтті 14 сопар әппекке тардылан бейхен кехи браба бұхылыбыт. Бұл сұрып тұрланы бартын осколалар хүрбіттірі. Онны ванна сопардырға абрешене боларсы. Манна сопарга тугу багараларын, онна тугу кырды хүлахтарын сүрбіттірі. Бүгінгі акси, чуа яха сопардар бары тух сөп аха эндиян шоутек істелілер, сөбілігелер, онны ксирахтақ пулы хынады дейлер. Мантан салғы оғылар сол бұрабылатын білеге күрақтестілер. Кәлбіт оғыларға тас таңасқа, сумкаға илелер, қараңаға тіктар элементлер бәреленілер. Сол бұхылағына тақсыбатын туғығар оғылар сұруқтара, қаз бірде рулғалар ачуға сорулыбат соқонынан болуынлар. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеде, Усалдан.